Tere, hea digitarga vaataja. Mina olen Mart Teliast ja täna on minuga siin Sven Samsungist, et rääkida natukene mitte Samsungi seadmetest, vaid sellest, mida nende seadmetega teha saab. Ja neid võimalusi on tegelikult päris palju. Aga Sven räägib kohe lähemalt. Seekord räägime siis failide jagamisest. Mart, kuidas sina jagad näiteks häid ja kvaliteetseid pilte, ma ei tea, oma sõprade, abikaasa, kelle iganese? Mida sa kasutad selleks? No, kui ma telefoni käe, enamik inimesi pildistab tänasel päeval telefoniga, eks ole, kui ma neid pilte kellegiga tahan jagada, siis erinevad sõnumi rakendused. WhatsApp, mõnikord isegi tavaline MMS, no, pilve kuskile saab panna linki jagada. Just. Kõik tegelikult need variandid on võimalikud. Aga kas sa ka teadsid seda, et kui me kasutame piltide jagamiseks näiteks mingisugust messengeri või mingisugust sotsiaalmeedia rakenduste, et me kaotame selles kvaliteedise. Et need pildid nagu lähevad kvaliteedid kehvemaks ja mahult siis väiksemaks, et noh, serveris oleks siis neid võimalik kiiremini edastada, aga kui ma kasutan nüüd seda nii-öelda üle sotsiaalmeedia rakenduse edastatud pilti, siis tegelikult hiljem seda kuskile kasutades või üles laadides see kvaliteet ei ole enam päris see, mis ta algselt oli. Oletse see üks mind? Ma tegelikult olen sellest kuulnud, jah. Isegi nagu tean, jah, et ta nagu natukene pidavad minema kehvemaks. Aga ma ei tea, paremat lahendust nagu pole ka väga, väga välja mõelnud ja nii ta mul on. Aga minul on väga hea lahendus sulle. Ja väga heaks lahenduseks on näiteks quick share, ehk siis kiire jagamine. Mis tähendab siis seda, et kui ma olen teinud oma telefoniga häid ja kvaliteetseid pilte, siis ma saan nad kiiresti jagada siis kas sõbraga, teise seadmesse või mis iganese. Et mida ma selle jaoks pean siis tegema? Tegelikult on see, et ma lülitan või veendun, et mul on siukene funksioon nagu kiir jagamine seadmest, kus ma jagan seda pilti ja samamoodi teisest seadmest, kuhu ma soovin seda jagada, aktiveeritud. Aha, sest ma pean ütlema, et ma tegelikult olen sellest QuickShareist nagu just kui kuulnud ja kunagi isegi proovinud, aga mul ta küll tööle ei hakanud. Proovisin jagada seal mingi lähedal asuvad seadmed, ta ei leid midagi nii-öelda. Nii ma selle ma arvan, pilve poole tagasi läksingi. Ütleme, tegite siis tollel hetkel siukse klassikalise vea, et sina lüütsid funksiooni sisse ja proovisid jagada, aga teisel poolel, kes seda faili nii-öelda vastupidi võtma, tema seda funksiooni aktiveerinud. Et ma arvan, pigem oli see probleemiks seal tollel hetkele. Aga et QuickShare tegelikkuses toimib väga lihtsalt, et ma ei pea selle siis mingisugust sotsiaalmeediat kasutama, ma ei pea laadima neid üles kuskile pilveteenustesse, kuna pilveteenustesse üles laadimisel, noh, me kaotame siis andmemahtu, võibolla internet on kellegil piiratud näiteks tänapäeval veel siiski, ja et minu sõber peab need ka ju alla laadima tegelikkuses sealt. Siis QuickShare'i puhul me ei kasuta ei internetimahtu, ei wifi'd, ei mitte midagi. Kaks seadet oma vahel siis suhtlevad automaatselt. Okei, okay, siis ühest seadmest otse teisse. Just, täpselt. Ja näiteks, et kui mina nüüd võtan lahti oma galerii, ütleme, et mulle meeldib väga see lille peenar siin, mis siin on, ma soovin seda jagada näiteks oma siis abikaasaga. Sest, et noh, temale meeldivad lilled ja nii edasi. Et kuidas mina seda teha tegelikult väga lihtsalt siis saan, ongi see, et valin siit jaga ja valin siit funksiooni, milleks on siis kiir jagamine. Ja siis ta annab mulle selle võimaluse või valiku, missugused seadmed mul siis nii-öelda suudavad seda vastu võtta. Et kui ma tahan näiteks antud hetkel oma tahvel arvutiga jagada, et siis ma panengi siit, et minu tahvel arvuti ja minu tahvel arvuti siis ühel hetkel annab mulle märku, et minuga jagatakse faili. Aha. Ja kui ta selle tahvli siit nii-öelda leidis, siis see tähendas seda, et siin oli see sisse lülitatud. See funksioon oli siis aktiveeritud siin, täpselt nii. Ja olen selle pildi jaganud, tegelikult kui kiiresti see toimis. No, sekunditega, võtan aastat sekundite mänge. Foto kvaliteet ei ole kadunud, see on täpselt sama kvaliteedi, sama andmemahuga, kui on see minu telefonis, mina olen selle siis jäädustanud. Ja hiljem siis juba teine pool või minu sõber võib siis mõelda, et kuidas ja mis ta sellega siis edasi teeb. Ma küsin siia lõppu veel selle asja ka, et kas see sisse lülitamine tuleb teha ühe korra, ma lülitan ta sisse ja unustan selle QuickShare funksionaalsuse või siis ma peaksin teda vahepeal väljas hoidma või? See on sinu enda vaba valike. Et minul endal isiklikult on ta kogu aeg aktiveeritult, sest et üldiselt on mul vaja mingisuguseid faile jagada väga kiiresti. Et siis ma ei pea hakkama otsima, et kus kaasta nüüd sisse oli vaja lülitada või mis seal vaja teha on, kui ta mul vaikimisi kogu aeg töötab, et siis ma saan lihtsalt kohe kiiresti jagada. Tegelikult jagamise puhul on veel üks jagamise meetod, milleks on siis private share. Et kui ma tahan nüüd seda sama fotot jagada siis privaatselt kellegiga. Foto on võibolla siukene halb näide,
Võib-olla parem näide selles osas on siis mingisugused delikaatsed andmed. Noh, ma ei tea näiteks, kas mingisugune dokumendikoopia, mingi reisikorraldajaga või mis iganese, siis tegelikult private share'i puhul on võimalik samamoodi jagada personaalselt mingisuguse teise inimesega, aga ma saan siis määrata, et kui kaua see teine pool siis seda faili nii-öelda näeb või seda dokumendikoopiat näeb. Ja kui ma leiteks leian, et see aeg on olnud piisavalt pikke, et siis ma saan oma seadmes siis ka eelnevalt seda või nii-öelda siis lõpetada seda jagamist, et ühel hetkel siis see teine pool seda enam ei näe. Ja et mis mulle veel tegelikult selle private share'i puhul endale väga meeldib, on siis see, et see teine inimene ei saa seda jagatud faili oma telefoni alla laadida. Ta lihtsalt näeb seda. Ta lihtsalt ainult näeb täpselt. Ta ei saa isegi print screen'i teha või seda screenshot'i teha. Mm-hmm. Et tal ongi lihtsalt ainult see fail vaatamiseks. Et nii ma saan olla siis tõesti väga kindel ja väga veendunud, et võib-olla minu delikaatsed andmed ei lähe siis välja. Mm-hmm. No ja tegelikkuses, ütleme nii, et kui ma soovin jagada mingisuguseid linke, mingisuguseid faile, võib-olla suurema seltskonnaga, mitte Mart sinuga täna siin, siis on olemas ka selline link share, kus siis valin faili või mitu faili ja jagan need siis kas linkina või QR-koodina. Mis tähendab siis seda, et näiteks, aga ma võib-olla seda pigem näitan siis, et avame siit sellest galeriist selle sama pildi, mida ma siis enne jagasin siis QuickShare'iga. Vajutan uuesti selle sama kiirjagamise või selle QuickShare'i juurde, aga siin on siin näiteks jookkune koht nagu QR-koodiga jagamine. Aha. Mis tähendab siis seda, et ta genereerib selle QR-koodi, ja et hakkan siis oma seadmega seda QR-koodi skännima. Okei, et sinu seadme ekraanil kuvatakse see QR-kood, teine seade loeb seda koodi. Ja nüüd ta küsib, et kus ma selle avada tahan või kas ma selle avada tahan. Ja et siin on meil siis näha, et ma panen selle siia peale, et on nüüd mingisugune link, mingisugune foto ja laen selle alla. See laeb lihtsalt all ära, on ära alla laadinud ja nüüd ma saan selle siis ka uuesti oma seadust avada. Eks siis teisi sõnu, et üks variant on tõesti jagada seda kui kiirjagamiste, aga teine asja on see, et kui ma tahan suuremale seltskonnale, siis iga üks tuleb, skännib seda QR-koodi ja nad kõik saavad selle pildi siis oma seadmesse. Aga aitäh sulle, Sven, selle ülevaate eest ja järgmisel korral räägime juba uutel teemadel.